Kaidim nekisoma siyiok inkera ang metaa nikinat nena nafasini pookin nenare nilo ake siyie enkopis pinepu irmaasani nirorie enye enkutuk inyi nening eshida ino abaraki. Muhimu eshule alang alang intokitin nikifikirita. Muhimu eshule toonkera pookin. Elotu olameyu nenya nkishu pookin nee tenkolong nabo. Kame olameyu elimu niata telukunya. Meya emoyian enkeeya ake nikioru elimu ino telukunya oltung'ani kake metii entoki nikindimu atooru. Empuan nitonie oltung'ani muda naado naleng. Ninya elimu ino aasihore nintopokie kewon ilarin pookin. Ore elimu kibolo elukunya weng'eno niata apake nikintoki aponiki mara mbili ina ng'eno ino. Kwa hiyo maisoma nkera ang, maisoma nkera le maasai. Nawapenda.